Rondo wechania kirage ni gono mubasaka no kolekana litu kulia nsemo ya sameta oirro kungusana na gati ya menyi benseme yo anena barundi bechipigipigi nabego nenyagetari ya mokorwa asenseme yo kolengana no mogendi we pigipigi obwate myaka 50 ominde obwogi ni go bonanyara kumirana na makwere litu kulia lero maiga yugo tomone gari yenyagetari ya Neocare Specialist Hospital aseri litu kulia chinse nyechia bono mambia ekromba sukono nyara ko kolekana ni go bona egari temuketa tambukiro kendo gyonse egento kerro kongusana na kobororo na maega yaya maega y'umubiro yuko urasenya getari yo senkendu yogembo ni gaborono chipigipigi baruchi umubiro yu asenkendu yogembo na konyareta goika asege sieli gosegete Kenya getari ya Neocare maye maega yenka ya nyagosira oyore bono omindo bwogi kwate yabunenya getari ya Neocare igete mukege tambukiro likonyara waka na kirigeta nenengo osechibesa gotenera emirobiryo yoko mwene nyagosira kubatakana buna egari yenyagetari yinero yakuru mubasoka na siri tukulia lero okungusana gati yenyagetari ya Neocare amo na barunde chipigipigi iko kwana kigwa goetane chinse sana isato maega ya Burundi abukoiro umubiro yo na konyobeka geita kenyagetari yu ya Neocare na bwo ikira bono maragomo ni ukoigwana gotararokana asekondo umubiro nyagosira urusi gwanseme yibono na koirwa asenkendo ya hema ime yomuchi obosongo Samari thadis masingurukwa umare mochemani boda bo machoge chache na ndo mokonyi bo munyakero gokisi county asamangana yo Burundi lakini gari ya ruo koboko kwa yaja kurigyo mumuro itasakire arenge oikera bo mumuro itoikigunya gitari general ya Ugembo na ndo siri bogima bwaye Samari tangoro George osugo mochemani osameta boda yo tu abena mayenda mono asogo siria oyo minto David Yomosh oso minde kuru stage ya sameta koruchisa inya twatemire kurwanera tonyora management yenye gitari toka mbenero na kira tu assist no nemero beliaye na kikende kira gende kurugaiga no mumuromoke taragacha nyomba na bwato muswatia mokoya tarakanira nenya gitari gosinya tu assist no nemero beli omwana ori gare ntakana ngina na ise basirite kare abana bamwambaro nere breadwinner ne okubaragira kiregento lakini rende mtonyo chiko manage konyoro manyene nyagitari Samari taisayo eri chairman ya Sameta Mokwera ward nyene nyagitari ye gari yabo yatuma umurwaire umumuroyo igoba ibisire bangire kugoroka egere tokwane tokonyane in fact yakere gendo kyabeire na babantu bakora ama boda lakini boda teri bantu babe ekero mukwanete igo twagechi gusana paka tuachire konyoro umusamario chire gotokonya bomba maragobaiga nekero twagambire tuigwananire twamenye gosoka mubere kurwe nyagitari ya uchire mochari nyagitari paka saa hii na tokwana iga management kende ngeyo yakwanda na into ibe hata mabibi sambarara kana aina magosa sana kira kerege ndo kiabeire tigakoranga boda ne rumube kira umuntu para naga ni iria tare tokonyora getuki paru getuome guikokere o gerogere bunoko bogerera